Míedzidzim be ne woawɔ na míe nye be, eyi mía dua katã míeho, míeva kpɔ fia, míeva kpɔe be mekeke o. Ta míedze, míehiã tso District Assembly si be woada agba sesĩe woava keke afia na mí. Ke fia be etsia kpɔ mɔ esisim ɖe ɖɔɖɔ miemie. Ko megawɔ ge be elãwo nanɔ du kum le míaƒe amu yi ke to katã ŋutɔ me yim ŋuti o. Ta nu ya ele vevie ale gbegbe dze be woakpe asi ɖe mía ŋu woawɔe na mí. Ta edɔ ya ye nye dɔ vevietɔ le mía si nu. Elabe ame aɖewo tsɔm be ke azizã ʋu gee míeyina. Ale gbegbe dze menye azizã be woakpe asi ɖe mía ŋu heya edzɔdzɔm le afia. Edɔ ya menye heye nye he gbãtɔ o. Egbɔ be ame aɖewo tsɔm be ke azizã wokui ɖe ʋu me le dɔŋlɔ gã. Menye azi kekeke wova ʋu tɔʋuɔ yona be woyɔna be lɔ̃tsitɔʋu. Ewɔe be lɔ̃tsie kpɔ mɔ te vana afia gake xeya míewɔ fia lɔ̃tsi mete kpɔ mɔ wògava afia o. Ewɔ ge be anyanyuisi ŋutɔŋutɔŋutɔ hã megaɖiɖi ge ɖe ɖoɖo nyuietɔ nu abe alea míewɔe nɔ gake míawo míekpɔe de dzesi be woakpe ɖe mía ŋuti nuya ne wowɔe kɔ evɔ elabe etɔ ya eke aŋlɔdua katã ƒu kekeake va de asi ne aŋlɔ afia ɖe nyigba. Etsia katã ɖɔna tsɔ ave afia ɖe anyigba ave havi kple tɔmwo katã wosina to ʋu keke va gena ɖe afia. Elã yiwo va yina ɖe keta dzeƒoa me, getsu kple tɔmwo katã fi yiwo tsona nye yi hafi va yina afi ma va ƒona ɖi. Ɣeyiɣi lia wogatrɔna dzona. Eta míeƒo koko na wo ale gbegbe dze be xeya meganya wɔ ge ne mía ame yiwo tsɔ alɔtsinu wɔm o. Ne ɖe míewɔ xeyawo hã, emu yi gbegbe aŋlɔɖuɖu ge hã manɔ ge bɔbɔe kura o. Ta nu ya míewɔ ewɔe be etsia yi ma. Ne míelé ŋku ɖe tsia ƒe sisi ŋua, míakpɔ be miemia ko sim wole. Miemia ko sim wole kple ŋkua bia. Ye ta etsia ƒe sisia ye nyi ewɔe be emu nya wɔ be ɖewo mía gake ne tsia gagbɔna fia, ne míaƒe ɖe nua ŋu kabɔ wova wui na mí kabɔ me mía dzi de go. Ta nu yi gblɔm míele nye yi. Wova kekui ɖe edzi na mí kɔ evɔ ele dada dzi tsitsim. Ƒe nyaŋusia ƒe kɔkɔ ya gblɔm míele. Ne mama nɔ mía la, enyaŋusia kuku ge eye ame geɖewo hã wo yame ze ge elabe etɔ hã ƒe ŋɔŋɔ Ele dada dzi tsitsi me ne ƒe nyaŋusia ƒe kɔkɔ ya gblɔm míele. Ne mama nɔ mía la, enyaŋusia kuku ge eye ame geɖewo hã wo yame ze ge elabe etɔ hã ƒe ŋɔŋɔ Ele dada dzi tsitsi me ne nyaŋusia ƒe kɔkɔ ya gblɔm míele. Enye nyateƒe matrɔ be adzakpo aɖe Wokui ɖe ʋu me to tɔdziʋu me, ekɔ to tɔdziʋu kekekeke va tsi teti tɔkɔ fia. Ale be tsɔ fia. Ye nye tɔʋuwo dze. Tɔʋuwo dze. Ye nye lɔtsi tɔʋu na mi. Ne míeyɔna gbã, hafi lɔtsi va na wɔnɛ be ye wòwɔnɛ be nya nyui sia. Ale be eɖina nyuie fine. Ye nye tɔʋuwo dze. Patafla va na eʋu Ye nye lɔtsi tɔʋu na mi. Ne míeyɔna gbã, hafi lɔtsi va na wɔnɛ be ye wòwɔnɛ be nya nyui sia. Ale be eɖina nyuie fine. Ye nye tɔʋuwo dze. Nenye be wòava dzɔ be dziɖuɖu alo ame ɖekɛɖekɛ yiwo ke na.